isto noć, zaljubljena mlada baletka, Čajkovski je jokal za njo. Festivala Dnevi poezije in vina. Pozdravljeni seveda vsi obiskovalci, prav posebej pa bi pozdravila še te intuicije. Dobrodošli ne samo v Evropski prestolnici kulture, dobrodošli. Cette sorcière si murmurante, obscure et cristalline. Mehom ti pošiljam razglednice napisane v vagonu. Ein Ausblick vor das Aug, deuten feine Spur. Istume ja sööme õhtust, küünikute mälestuseks. Hantesasse, mahjuna arasjus. Write a poem, and I thought that it is a very so that was a different kind of people. Ko se vsak murka mudi in vsi hlastajo tja en dan za le. Все таки ще по-божому з нами життя обійшло рядом. Тож видно, рано до завтра прихили. Hi, so I come from Mexico and I don't know how to pronounce it. But anyway, let's read a poem. وتلك الغيمة التي تلف جيدها إنما هي نتيجة ترددها المزمن. Mrs. Dalton, the Seoul News Point, past the new vicarage. Učasni mehava jesti. Zaštiti nas od onih koji te štite, jer njihove riječi one s reketom zlatnika. Hvala, Kivao.
Wat zullen wij zeggen? Wij zullen het niet weten. En de een van. Imamo 70, tako je. Imamo 80 v zadnji. Kaj ne? Morda pesem za vas, gospod. Le skromen evro in čisto originalno pesem dobite. Jo želite? Kar zdaj, o čem jo naj pa povem? Eno oki me gleda, le kaj si pri tem zaveda. Kaj želiš storiti? Mar mojo dušo v ta stroj ujeti, jo prenesti na kak drug kraj? Oj, titolovaj! Saj če te pa znova pogledam, pa ugotovim, da le si dobri kamerman sin. Pridite, pridite, pesnik na trgu čaka, gospa, morda pesem za vas. Ko pa boš velika, boš prava velika pika, za tabo vsi se bodo vsi. Pogovarjali z organizatorji, da bomo to sodelovanje še nadaljevali, ker smo včeraj na odru videli Dana Homana in ga danes nas ni. Имаше задръстване. После пропуснах спирката. Щастливият край. 大勢の人間に会って匂いを嗅ぎ似たような話を聞かされ Mata el flirteig, mata el xarampió i mata la mirada distreta i redreça la moral cap a inclinacions desconegudes. Por de tenir-les a perdre, por de tenir-les a perdre. Parlo con chi parlo, dove tu parlo, sempre parlo, dove non parlo, che quan parlo, non si parlo, causa non parlo. In videl čas prihodnji in ljubezen neumrljivo, ko bil il sem živ. Hvala lepa. Najlepša hvala Ptuj, zdaj pa poezija odhaja in prihaja glasba. Najprej skupina Lollobrigida, potem pa after party z belim smetjem. Žurajte z nami!